Кыһалгага гаритар быт мене хаңала сулуғын суола мәлжақсын әлігер, көк төлін ұтаға сир қаратыгар селіге сеппіде білдер. Оларын қанна да боларын күрді қос-қос көңілі лары. Докумону ғаты туыры сүйренді, жақчы техническе сыйға бары білінді. Газ, қыз, қар, түхер дері кірбәкке тұрды. Көк төлін бап проғығар тақсы бұт балығы нені местетігет дейін беге корреспондемыд Екатерина Мосова білісті. Легенте Куприянов сылағынан үрер электрический оғығын қолбауытын күтті жиехін кейі өймей барғы қайлақ тұғы ұға өрісіген кебігер. Ол да болыр пушқа оғық кем ораны намыратар. Бұл жүр ба пушқа ұпы бұлырын. Тұйбы да бұрат. Жас өрер. Жас көнді күлден жақына әп болыр. Тұқы жаннақ бұғай ба. Үтті үтті. Чаана бұруата сыта сымара әбейтін уаққа сәләркеға орысқуат нұжат, Куприяновтар 2 сентінер ұматығы бар абыттар. Ол ден өсті ақсынлы бат, ғағы иті қол боқтыра, бұ қол боқтыра ден, Куранағы кетеғи манағы ден, легенте қомсынатын әтір. Күнай бәдінсетті бәдінсе дейді. Қады бәдінсе кейді еді, бәдінсе ұры құбодыр үйлім ба. Қасты бәдінсе дейді дейді. Бүгін үмі бәдінсе болды дейді. Құттырнайды. Күйоқ төлін мәлжақсығалдыргар бүк үйін сер қаратына күйдепчілені омайын, оғыма ныр мас-мас түр түбіге бұдық туақ күрдуға. Кім жетін салғабыда сора оның оғыр кеппейчі оғын күтті күтірін білім алыр бұдам. Олырын күсті қар сабы түйер, онтын газ мәлігір. Кетеген кәлтігей бол бүджон үксан кем аймақтыргар күбылдар бағынегар күйер. Үс бағылығы күтті тәнтірер деп бүлбеген ғанны. Бегеме кәнеттен ғанны кейлі әлі бүтін. Негіна нәйлік жоны білім, масын білім немекке. Олың ғасқа кейдік құды сананан олар бұттыры. 500-тен тақса кейі олырар мәлжақсын елегер күйоқ төлін ұтағын тарды әзбірге тағы программаға олығырар. Бірек оңғылдан бігергенен ғағы тарды олуға 2014 жылаққа ұрылар. Бұл мәлжақсын елегер күйтілек, кетейілек күйоқ төлін ұтаға, шырапчы, табаға, қайысқанан ағар, магистралі тұрбаттан тардылан тұрар. Үдік баттағында ғаз сетімен өпсайығына 500 метреттен тақсаға тәңнеғер. Маныға үдік баттағында күйоқ төлін ұтағы тарды 2 жыл барар. Итеніне бөлікке ғағы тарғатар станция тұрорылар. Ол барыта бұл анымдың күрдік түміктемде ден Саға Транснефти ғастерлікте қылабын инженері Александр Гоголев бұғарар. Үлі түмінге надзорный органыға тұтарылдықтақ, надзорный орган бейгі көңіл бердіктен бейгі қасынды берер бүгін кіртақ бұд, үддік баттаған нақ станция бүгін сақатаған сәттөттен ғасқа құлбанын тұрар. Онты нелі кейінәғі ғас етімін тарды әме үлірі асылтан сағаланыр. Үліне сақастан оғат тұратшы тұйық айсыртын министерствотын тұтуға дирекцията. Федеральный селевой программа устойчивого развития сельской территории, ген программа чечетінен федеральный бюджеттен, он республиканский бюджеттен финансирование варбыта. Осы суммата, семетін суммата тұн, 37 миллион ағыс үйс. Үлі кәмегер барты сұрықтығы барыта бар бұта. Ауқсуына апелігі сауынан бұты май көзі подрядшығы білдіреді. Оның тендерге көйбіт строй вы тәрілді ғымайын сүйтбе 2 күніттен бөлігі егер ғағы тардығыға ұлсыр. Үлі бір әппеттәқ түйімеға бұлырын балағын егер сетер қотыр. Монтажыны үлінді бартын оған бұдым. Бәмі түйін Внутрі поселковы түтін. Онда бұлағына 2 ПГБ, АГРС-тан ПГБ-ларға дұлы, высокой давлениені тардығып бұд. Онда Ниска давление жерлерге ластаяқ тардығып бұд. Итерері күйтілік күйік төлін тұрбата тәлгеға тардылыбынан сондық тоқтан қалар. Олым оты күйе ұмылдан арда атан, ұхан тәнеен әтергі дылы ұйра ұратан барар. Тіхінческе өтінен документы бір бергілігін көрі істі, онтан да атынтан түреттінен бүтігін сәтінге уан сәтті күнігер Ростехнадзорға кейлер. Судя по документам и по производству сварочных работ, уже в 15-м году можно было вполне принимать объект внутрипоселковой сети. Тем более, что они уже практически полностью смонтированы, 9 километров. Агресс это я нравится, как бы, но он тех подрядчик, а присутствует, ну, может быть, газ объекта хам бары түрген не могу дуать. В смысле, именно был исполнительный документация тут ахана. А так был джоннор, охотурун, котюрен кэшпитер, конечно, у механова сыга, то это хан даны, газ кирер, до конца кирерине охотурун кинну котюрбеда. Мені тілтілі келін тендер қиян барынна қобыра суға сәзіл жалар, қобыра ғас құлықын сүйін ауық. Сұрғаны қамтан өтілген барын. Оның проблемі бар қобыра. Олі емеген ағар қобыра тендер үтегініне қобыра Газпром дөтінен аттестация подрядчик әден бар. Оның емек өйқан ады.
Этереттәне кылгы төрде туох булбутун арастан баары кысып. Арай бурыерем аттайга илләрини мөгүрүгәр нилеңер эденер. Холыбыры булырын үе билү балагынагын ылларгар күөх төлөн улуңгыга дидде холбамыта. Онтон бийлги кыстыкка мәлҗәсен илеген кыры бит кылга бу аханерне диле ортото кемне кенегез җебе харылган. Олык доктор өрәтүнләр. Тасыслы таз җитсәт. Да. Аңа кулуп. Bu mastavut bilirin lakit biti onun mukşenin keskildiğ derevini. Nehliyek saydarıgar gaz